Dab, nim yuav chim chim lub siab xav tuaj li nthe mus ua dab tsis xav nyob ua neeg. Yuav tau leej tab nyob mus leej zag los twb tsis tab cuab nyob mus vim zeem nim tsis pab los qhuab qhia tes tub nyob mus tes ntxhais. Kom ho txawm ntse txim txiaj nyob li luag pab thoom li luag xeem os. Cov Moom, tau tsib xyoos los no, kuv pab tub ntaus tub hlub, peb yeej txhua txhua xyoo li. Cov coj noj coj ua, lawv cog lus rau kuv hais tias, yog xyoo no kuv tseem yeej thiab na, kuv yuav tau koj tus Cov Moom ua no hos. Kav tsij mus npaj koj cov tub ntaus tub hlub kom keej na, koj tus Cov Moom thiaj li tsis poob os. Yog vim li cas lub ntiaj teb no yuav muaj cov neeg ruam thiab tsis to taub li? Puas yuav muaj ib tug neeg uas kub siab rau txoj kev ntaus tub hlub os? Me tub, thaum kuv hluas kuv yog ib tug tub ntaus tub hlub tshaj yeej nto moo lug lub roob nqaj tog tom ub tom no hos. Kuv txoj kev ua nom ua tswv yog los ntawm kev ntaus tub hlub xwb hos. Ua li koj puas kam los ua ib tug coj ntawm kuv cov tub ntxhais ntaus tub hlub? Cov Moom, mloog zoo zoo na, peb pib tam sim no lawm ntag. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, ib xyoo los txog nej nyob li cas? Zoo siab, zoo siab peb rau rov tuaj sib ntsib, muaj txoj hmoo los nrog nej tham, nej puas noj qab, nej puas nyob zoo? Cov niag me tsov ces yuav txais rau nruab tso, tib neeg ces yuav txais rau nruab nrog. Neeg lam zoo nkaus xwb los cas lub siab dub thiab tuam pom. Cov tes nreg nws tseg, los koom txoj kev lom zem. Ub, tus nyab no es niam zoo dhau mus, qhov twg tawg paj zees xwb yuav noj qhov twg tuaj mus na. Tshuav dab tsi thiab na, yuav tos tawm tsis thiab tso los cas. Cas nej tsis noj na, nej yuav tos tsi? Plab yuav noj mus. Twb tsis muaj mov, muaj dab tsi noj lawm. Noj ntej a. Ua qab thiab mas no. Xav, ua cas koj tsis nyiam hmoov kiag li no? Rab diam no yog rab diam daws rau yus lub phaj na. Ua cas no peb ib tsev neeg qia cas. Koj puas paub hais tias huv rau koj tab sis tsis huv rau lwm tus no na Xav? Twb yog peb tsev neeg ces tsis xav nrog yus noj cas na. Qias neeg dhau lawm ces nqa pov tseg xwb. Nws muaj nyiaj li os. Hais tsis los mas, koj twb tsis nyiam huv li na. Quav dhau os. Ua cas koj tseem xuas tes tsuav thiab na? Koj mas yeej tsis nyiam huv kiag li os Xav. Ua cas na, lawv tej cov no huv li huv, twb ntuav puag no mas. Tsis yog li koj ntag los. Pluas mom no ces qias neeg dhau. Qhov tias peb tsis muaj nqaij noj na, muaj me nyiaj os. Qias neeg tag npaum li no tseem yuav noj li cas na? Nyab, koj pov tseg tas peb noj dab tsi na? Nej noj nej, tsis noj los. Ua ces nej noj nej. Nali, Cov khaub ncaws koj twb ntxhua tas koj tseem nqa mus ntxhua tsi na? Ub, vwm cas ne. Koj sim sab tom qab, saib mus ib tag kis na. Tsis, kuv tsis noj yus na, kuv tau hais tias koj tau noj na. Ua ntshav tau mus. Koj mus nrog pog nyob yom, es ib ua hauj lwm no los. Koj niam vwm yam, koj nqa cov khaub ncaws mus ua tsi na? Es twb lis tas na, koj tseem lis ua tsi na? Koj tus ko mas tawv dhau, chim thaum twg mas tej nyuag khaub ncaws twb muab lis tas coj mus lis, ho cov niag ntxhua tas coj mus ntxhua thiab. Khoom tag npaum ko ces coj me nyuam mus zov tau zoo ua hauj lwm na. Yam tub yam, koj niam mas chim thaum twg mas peb lub tsev huv kawg li tiag. Nub, koj niam, koj niam mas mus nquag heev na. Koj niam mas mus nquag muab peb cov khaub ncaws uas twb lis tas lis dua li. Ua tsis koj niam lawm. Koj niam tsis koj niam tsis lawv os. Tub, koj niam tsis koj niam muab tsis lawv na li. Koj tsis saib yog, ua kuv tho nyiaj tas thiab los. Ua yog koj tsis pab saib no. Pab saib tsis pab saib cas na. Es koj ua dab tsi no, kuv twb hais tias lis tas na. Koj cia li muab tej ko tsum kiag koj na. Ne, kuv nyiaj tas ne. Ua tej ko li, kuv ntxuav taw no. Tus hluas Meskas duab mas hu nkauj Hmoob tau meej kawg li na. Pom Thoj, cas peb cov Hmoob hu nkauj mas koj mas tav deb deb tiag. Niag Meskas dub no hu mas koj tsuas tias tav ze mas xauj ze xwb na. Cov tim Meskas nyiam xwb twb tau na, koj tseem nrog nyiam thiab los? Luag yog neeg muaj a naj es tsuav luag tseem los saib peb cov niag Hmoob zoo es luag tseem xyaum peb cov nkauj hu ces zoo heev na, es kuv lam xauj thiab. Ces nws hu tau zoo tag npaum thiab nws cov kaum hniav dawb ua luaj na has. Zoo li ntsis ces koj vau hlo ntawm koj ces koj ntsaj mos koj ntag. Tsuas tsis txhob saib peb. Xav, thaum twg koj mam pauv daim niag ntaub pua tsev no na, ntuag tas lawm na. Pauv kawg mas twb tau khoom ne. Kuv khoom rau mas, tej no qhaub lwm no yog qhaub lwm me me cas yuav tsum yog xiam sij hawm ib ob hnub los ua ho. Cia kuv khoom rau. Tsis khoom tsis khoom, koj niag sij hawm koj mus saib nam Mes Kas li ko na koj coj los pauv twb tau na. Mus cas mus hais lus ua dog ua dig koj rau luag li, txhob hais lus phem phem mas. Xav, tus ntsia hlau na kuv twb hais tias koj muab ua kom siab me ntsis saum no no na, tsam ib pliag ces nws ho tsoo taub hau thiab na. Kuv paub tas mas, kuv twb hais tias kuv mam li kho na. Tsis khoom tsis khoom li ko ces tag kis kuv mam li ua kuv. Txhob muaj plhus, txhob ua txuj niam tsab tsab nquag, kuv ib pab koj ua tsis tiav na, koj lam txuj mus yuav los ces koj ua ces koj ua txuj pib xwb ces thaum kawg ib yam kawg kuv xwb na. Kuv tsis tau khoom txhob tseem muaj plhus, yog kuv khoom no mas kuv ua tib zoo ua na. Es thaum twg koj mam li ua na, tsev ntuag tas na, txaj muag na. Yog tias muaj quas tua koj puas txaj muag no? Txhua yam nyob hauv hlwb tas na, txhua yam nyob hauv phem na. Nws maj mam mus tsaws txoj phem na. Kav tsij mus kho chaw pw na. Ib pliag kuv mam li los ua le mas. Xav ua kawg puas yog? Kuv nyob tsa. Xav saib. Muaj teeb meem los kav tsij pw os. Thaum pw thiab na koj na. Kav tsij mus pw, tub saib tshooj uas qheb kiag tshooj zoo saib kuv saib plig kuv los na. Ho yog zoo zoo saib ces kuv saib thiab. Mus li. Neb saib ne, thiaj tas tsa kuv. Yuav no tag npaum no tsis qhib cuaj tsi. Xav, koj tua tim cua dab tsi na? No na, koj puas qhib kev cua tsi tej no na? Xav ntsej muag, koj puas paub kuv kub koj saib kuv tseem tuav ib daim no ntxuaj me nyuam thiab no. Xav, koj nqa kev cua mus dab tsi na? Xav, ua dab tsi koj na? Xav. Hu yus, nrov nkig npaum no ces tsis yuav li os. Cas tsis cheem li na? Xav tham nav kav zoo li no ces koj cheem ces koj tuag ua ntej ntag ho. Kev cua tawg tas mas koj mam pw tau yom koj tus ko. Zoo ruam tag npaum li. Lub caij no nag los los koj tsis vov pam tsev ple, yus los los tau khaub thuas. Xav tsis vov pam na, sov na. Es sov sov koj mas kuv paub kawg, tab sis tus me nyuam na, wb tus vov tub kom tub sov sov tsam ib pliag tub tsis xav ntais, tub tsis xis neej na. Tsis vov, koj tsis vov xwb. Tsis vov li tsis vov xwb, koj nqa pam sov kawg npaum li no. Koj nqa pam mus tsi thiab? Nyab, nqa mus tsi nyab? Ua yog cig lam lug li no ces tsis tshuav li os. Kav dej mus tua mas yeej tsis kub tsev na. Lub xab thas nab kas zoo li no koj tseem mus thiab ces tuag ntag ho. Ua yog koj siab. Nyias pw nyias. Koj mas tua TV. Tseem tau sawv thiab tiag. Xav, Xav, sov, saib koj xav noj dab tsi ces koj mam mus ua koj, Kuv li ces kuv ua tsis haum koj li os. Tsis ua kuv dab tsi thiab na, peb nim nyiam nyob nyiam tsev los. Koj niag hu ua tsuav li, txiv muaj muaj dab qhuas na, tsam ib pliag ces tsis haum txiv siab os. Yog tsis haum koj mas yog tsis haum txiv. Noj peb kav tsij noj peb, ib pliag xav mas noj xav. Cais kuv diam, cais kom tom thawj os. Tsis yuav chim ntev tag npaum li, ib hmos xwb ces zoo los. Ua kuv los tau mas. Koj kav tsij mus ua koj los mas. Xav, txhob ntxuag tes puv li koj na, tsis huv rau me nyuam na koj puas paub? Nws ua cas na? Kuj tsis ntxuav tes kiag li, ntxuav tes puv rau me nyuam no. Tsis ntxuav, ntxuav kuv tub tuag. Txhob los noj ib tug li qias neeg ntsuav li koj na, kav tsij khiav mus. Muaj keeb meem rau koj tas li. Noj no tsis ceev, los yog koj nqi xav kom ib tug. Koj lav koj. Xav, kuv los thab nyab no mas. Nyab tsis los. Yuav noj dab tsi ne? Ua dab tsi tau. Yog li ces kuv muab nqaij npua kib noj xwb lauj. Li ko kuj qab. Seb. Ua pais los, ua pais los, ua pais, ua pais, ua pais lauj, ua pais lauj, ua pais lauj, ua pais lauj, pais lauj. Cov khuv xim ua luaj li. Cov thaum ntawd tsis yuav maum ntaub ne. Yog yuav ces yus tsis ntxhov siab tau npaum no los. Yog tsis muaj hnub lawm, tag lawm lauj. Cas tus uas nkag siab yus yus ho tsis yuav, ho mus yuav ib niag twb tsis paub yus lub siab li. Tag lawm, tag lawm mog. Ab, koj txiv, ua cas es rov qab tuaj txog tej qub tej qub chaw no es cas cuag nim laj ntxiag kho siab zim xwb, xav tso suab hlo hais kwv txhiaj xwb yog? Kuv paub kawg lawm, qhov koj kho siab na. Koj nco nco nej tej me kev ua thuv nej ua nkauj ua nraug nyob teb chaws no, tej me nroj ntsuag niam hlav tsis taus li puas yog? Tau hnub nim no tej ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd tsis muaj ntsis kiag li los yog nej dam los puav chaw pw xwb. Koj rov qab pom tej xyoob tej ntoo ntawd hlav tsis muaj ntsis koj nim kho kho siab li os yog? Koj hais dab tsi li ko rau kuv no? Koj twb yog tus coj kuv tuaj qhov no na. Yog koj tseem hais li ko thiab ces kuj yog koj siab phem xwb. Los yog koj tseem nco nco koj niag pog npaim uas thaum uas kuv los yuav koj es nws nim mob mob siab nws noj tshuaj tuag kiag lawm nws coj tuaj faus kiag rau nrad na. Koj txiv lauj, tej zaum nyaj nws tuaj nyob tau chaw zoo tau looj mem zoo lawm tej zaum ntshai nws tsis tau lwj os, cia pob zeb los. Mus mus mus, nyob nram qhov nyob nrad xwb. Koj sim seb twb los ntsia twb pom ne nrad ne. Ib niag qhov su pauv nrad ne twb pom ne. Mus mus tsis tso mus, kuv mam li ua koj luag. Mus es yog hais tias khawb tau es koj ev tsis tau no los kuv mam li pab koj ev. Tso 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 ne. Tuaj qhov no ntsia yeej los pom na, nyob qhov nyuag ntawd xwb na. Tso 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 tso. Rau siab mus khawb tau koj mam ev los lawm. Es kuv mus ua hoob tos neb os. qhia los niam hais tias yus niam siab phem siab tsis ncaj, yus piav qhia no los ua cas niam khib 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 yus tsi, niam tsis txoj yus. Yeej yog nws xav xav yuav niam yau, nws twb muab yus coj tuaj pov tseg. Rau tom lub me siab phem, yog niam ua siab phem phem rau kuv, ib hnub twg yog nws muab kuv nrauj kiag mas kuv yuav mus ua kuv lub neej kom zoo zoo, ces kuv yuav ua kom zoo zoo nkauj tshaj qhov no, kom nws tshev mas tshuav yaj tshuav yaj xwb, thiab kom nws laus kiag kua muag ntshav ntag. Thaum uas yus 15 xyoos, nws twb yuav yus, nws twb tsis pub yus kom tau noj av los li. Nim no yus laus lawm, nws cia yus qaug kev kom tau noj av tag li no. Kuv yuav ua kom nws paub xwb ntag. Xav, txhob txhua tes daus li koj na, koj puas paub hais tias tsis hum rau cov dej no na? Ua, nws ua cas na, twb tsis coj mus haus, coj mus ntxuav tais diav kov cuaj cas na. Koj puas paub hais tias li no ces coj mus ntxuav lauj kaub tais diav tsis hum siab lawm na? Hum kawg li, tau tsuj rau. Tsis nyiam ces txhob kov na. Ua cas koj qhov muag dub tas na? Niam, ua li cas rau koj no, ua cas qhov muag dub tag no na? Tsis tham so so li os. Koj txiv yeej siab phem phem li, muab kuv coj mus pov tseg puag pem kuv zos. Es kuv txiv nws muaj teeb meem dab tsi no? Koj txiv ces xav xav yuav niam yau es, thiaj li tsim tej teeb meem no es kom tau yuav niam yau xwb las. Yuav los niam, txiv yuav tsum yuav niam yau xwb li lawm, yog li koj na, koj ces teev tuav quaj lawm niam na. Niam yau. Txhob hais lus no ntau me tub, ib co txiv neej ces zoo ib yam nkaus li os. Maiv, niam lawv los puag tim qub zog los es, mob mob ceg mus tsis tau lawm thiab. Niam twb txaj muag taug kev mus tim tsev, koj kom me vauv muab tsheb xa kuv mus tsev. Niam, cia li mus ko taw li koj mus xwb os, txiv pom txiv thiaj hlub os. Koj tseem cia tej tsheb mus ib pliag ces txiv pom ces txiv hais tias koj tsis muaj siab tiag no xav os. Ces koj tseem nqa tub na. Niam, los mam li muab koj mus tim tsev. Niam na, niam, nplua nplua ces wb, koj nrog kuv thawb mus tau kom txog saum kev loj rau. Mus tsev tso mas Vaj Cuag. Ua cas? Mus tsev tso mas. Ua cas mus os? Mus los. Ces mus tuaj na. Thauj niam mus ces thauj zoo na. Nplua luaj li. Tuaj los? Koj niam rog rog koj niam los koj niam na, koj tsis muaj sij hawm thauj koj niam los thiab ntuj. Luag yeej tsis siab phem li koj li os. Muab yus coj mus pov tseg puag pem qub zog es, yus nim los noj yus mov qab qab li. Xav tias mus ces lawv twb qab siab noj mov no, lawv twb qab siab noj mov no ho twb tsis khuam caj pas, ces los kom khuam lawv caj pas thiab. Noj mov os. Yog koj nim ntshaw ntshaw lub me neej koj li no ces kuv mam li tuag kiag kom thiaj li zoo koj lub niag siab os. Tsis los los yuav tuag xwb. Koj tuag koj, pov thawj los nyob dab teb tos koj lawm os, tsis txhawj thiab. Niam, nej muaj teeb meem dab tsi? Vauv, koj niam nws vwm xwb. Ntsuab Npis, nim no mas koj saib kuv laus lawm mas koj nim dhuav dhuav kuv li. Koj mus qhov twg los koj tsis xav coj, koj xav pov tseg qhov twg los koj nim pov tseg. Koj saib rab riam no ntev npaum li no diam, yog nkag tag nrho rau kuv plab ces kuv yeej tuag kiag li lawm. Es kom koj niag siab thiaj li nqig kiag, koj thiaj li mus tau cov me mos mos li koj siab ntshaw na. Ntxhoo, dab tsi a? Ces ntawd es sawv daws na, muab rau kuv tso mas, tsam ntsis koj tuag kuv nrhiav tsis tau na. tshaj las es kuv twb muab rau koj, koj twb muab cia hauv phav lawm ne. Yog los. Tsis txhob cheem kuv lawm na, kuv yuav tuag na. Txhob! Ab tsi thiab na? Ib ntsis koj tuag hu leej twg tuaj ua hauv qhua no? Kuv hu hauv xab ntawd xwb. Ib ntsis koj tuag lawm yuav mus hu leej twg tuaj ua txiv dab laug ntaus nyuj rau koj no? Kuv hu dab laug ntaus teem lawv xwb mog, lawv coob kuv luaj. Tsis txhob cheem cheem kuv lawm, kuv yeej yuav tuag li os. Txhob! Ab tsi thiab na? Yog koj poj niam tuag mus nqa daim ntawv tsev tuaj xej hais tias koj txaus siab tuag koj na, tsis yog kuv tua koj na. Yog nyob npaum li no ces tsis tuag li os. Yuav tuag los tseem cia yus lav yus thiab. Xav hais tias tuag rau koj lav no los koj tseem hais li ko thiab ces tsis tuag li ntag. Nyob rau koj lav, nyob rau koj yug li no ntag, kom koj tsis tau zoo mus yuav niam yau kiag ntag. Yog yus tsis tuag kuj tsis txhob lam muab riam sim sim ntawd ua rau kuv zoo zoo siab los as. Twb zoo siab tias ntshe tuag tiag tiag xwb no los tseem tsis tuag thiab ua rau yus nyuaj siab dua thiab los. Vauv, koj muaj lus dab tsi ces koj tsij mus ua, koj niam wb ces yeej niaj hnub nyob sib tawb li no xwb. Yus cov ua yus rau saib ntsoov. Ua cas mus tim niam los xwb, mus tsheej qas xuab moos li, tsis paub los zov me nyuam, tsis tau tes hauj lwm tiag. Chim mas, qhuav los ko taw ib ob xuab moos xwb chim ua luaj. Txhob txuj zoo rau kuv. Tsis noj. Poj niam dab tsi cas tsis sawm zoo li. Thaum luag hlub tsis cia luag hlub li os. Mus txaj tsis qhia cai rau koj sob, tuag. Xav, Xav, koj mus qhov no tim niam lawm xwb, koj mus ib xuab moos li os. Cas tsis paub los zov me nyuam es kuv thiaj tau tes ua hmo noj na. Deb deb na. Os, qhov no mus tim niam xwb deb deb puas yog? Ua cas kuv tsis nco qab yuav ib daig vib nyob hoom rau koj es koj thiaj li ceev me ntsis yom? Muaj nyiaj kuj yuav. Tsis muaj, zov me nyuam kuv thiaj tau tes ua hmo noj. Koj paub es koj niam lawv twb sib tua tiag. Koj niam mas chim tas li tas li xwb, ces koj niam xav kom koj ib tau ib tug niam yau yom. Yog, yog tub, muaj tham nkauj. What is that? My God! Oh, the devil! Mes Kas tus dab, nrhiav txoj pab, pab coj mus cawm cov ib ntsis qhov tuag thiab. Please, don't die me. Please, I'm a good man. I'm a good man. Don't hold me down. Oh my God! God burn me! Oh my God! Oh, please! Please stop it! Oh God! Oh my God! Stop! God burn me, please! God, no! No! Please! No! No! Please! Stop! Stop! And don't burn me out! Please, please don't kill me! Don't kill me! Doctor, you okay? Koj niam tias tshuav peb tus dab thiab los. Please, Martin, no, los ua kwv tij, nyob khiav mus ib tib txhis. Stop! Stop! Oh, stop! Stop! Yog Mes Kas tus dab, kuv tawm thiab. Qhov Mes Kas tus dab cas Mes Kas tsis cheem. Please help me! This guy, he's trying to kill me! Don't worry. He my father I. He monster doctor. He wants to, he help me. He wants to kill me. No, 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 no. He fighting dab around you. He wants to kill me. No, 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 no. This only protect you. Be with this. Yeah. Please help me. Get this out. Mam daw mas. Ne, ne. Thank you. Oh God. Thank you. Thank you. Nws twb tsis ntiav yus es koj mus pab tsi na. Please, somebody take me to United Airlines. No, United Airlines. Okay, okay. Cool down your heart. I take care you. I take you to Vietnam Airlines. No, no Vietnam Airlines. United Airlines, please. Please. No Vietnam Airlines, please. United Airlines. That's what I need. United Airlines. Niam, neb muab Meskas ua Meskas ceeb, yuav tau coj Meskas mus nram zos. Ces kuv coj mus xwb as. Es neb mus coj tsis los na, tej no na tab kaum na, peb tseem ua liaj ua teb na. Neb mas, yus, yus, I take care you, I take you to my home. Please take me to your home. Take me, take me, man. Oh, wow, wow. Tej mus khaws tej no cia. Tej daws dab xwb los cuag nkaus los muab tua noj los tseem txhaum thiab. Xav, koj tseem dhau cawm lawv mus ua laib thiab los? Koj tseem dhau cawm lawv mus ua laib thiab los? Ua laib cas na? Koj mus ua laib ib hnub. Crazy family here. Koj mus zoo txawv piav tsis na, thov txim lawm. Crazy family here. It's okay. It's okay, darling. Yes, yes, it's okay. You, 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 you. Yeah, it's okay. You, no, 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 no. It's okay. My wife. Okay, okay, your wife. Crazy family. Okay. Crazy family. Los tom no, tom no, tom no. Nej mus nej tsev mas yog kuv mam li peb cuag niag tsov tom los. Ntawd peb rov qab os. Tau no. You okay? Oh, no, okay, no. Sleep, please. Oh, thank you, thank you, honey. Sleep, please. Xav ua cas no? Ua cas? Ua cas thaum kuv qaug cawv kuv saib saib ces koj tsis muaj nqa tau nco rau kuv li. Cas Meskas tuaj koj nim nqa tau nco li cas yog koj tus koj yog? Ab, nws ua cas li os? Luag yog qhua. Ua cas yog qhua es kuv yog koj tus txiv na, qhua thiab koj tus txiv na, qhov twg tseem ib luaj. Ab, xav nws ua cas li? Kuv muaj mov. Kuv muab koj niam hau rau koj. Koj niam, muab los koj hau koj lawm. Twb los cas no sib ntaus ib poog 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 xwb. Nej tsis hluas koj mas tas tseeb lawm, qhov twg cas no sib ntaus nkaus xwb. Tau muab nchav zog los cas kuv tsis nti li na. Ub, ceeb los cas ne. Ub, muab kav kom nws dab tawm soj. Ub, ub, niam dub nciab xwb. Nyuj mus ntxuav rau xwb. Looks delicious. Best meal. I need a little bit of salt. A little bit of salt, that's what I need. Please, hey, I need some salt, please. A little bit of salt. It's a good meal, best meal, but little bit of salt. Ua, Meskas Cuam. Dai, dai. Koj tseem muab lub qe kav koj noj thiab. Salt, salt. Koj tseem yuav ntsev ntswg thiab. A little bit of salt, please, little bit. Okay? Oh, go find some salt for me, please. Yes. Yes, all right. Bing, bong, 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 bong. All right. Good. Thank you very much. It's good. Good. Delicious meal. Xauv Lis, es lam muab lub ej rau koj xwb me tub ntxawg, txhob tu siab na. I finished eating it. Honey, for you. There. Muab rau nws, nws haj tseem muab rau koj thiab xwb. Nws nyiam koj los? Yog na. Thank you. All right. Pog Thaub, wb sib yuav tau 30 tawm lub xyoo no es koj muab txhais ko taw no rau kuv xwb, lawv es koj ntsib kiag theem thim xwb es koj txawm muaj tsheej tus ncej puab rau lawm. Thaub, koj xav yuam kev lawm xwb, nws yog qhua na. Es koj yeej ib txwm no noj ko taw, kuv thiaj muab tus ko taw cev rau koj xwb mas. Tom qhov kuv tsis coj koj mus Meskas ces txawm yog koj lub xwb ntsoov no kuv thiaj tsis coj koj mus ntag lauj. Noj tsuag tsam li Meskas muab noj tag tau no. Meskas noj nqaij Meskas tsis noj mov, noj tsuag. Tiag mas, tham yus noj nqaij ib yam no, yeej yeej. You're not happy today, huh? Are you married? Marry me? Yeah, I am married. Oh. How she doing to you? How she's doing to me? I tell you. Malu is a beautiful woman. She's very romantic. I am not. She likes Spain, I like Thailand. She like Lola Bella Asturias, I like Alan Watts. The big city, she love the big city. I love the countryside. You understand? Yeah. A little crazy. Women are a little crazy. But Sab, I love Malu. Remember that we have to love them. A little crazy, but we have to love them. Yeah. My wife, she like Coca-Cola, yeah. I like Pepsi. She like chicken, I like egg. She like Japanese, I like Korea. She like movie ghost, I like movie action. I like many, many wife. I like many, many, many children. She like one husband. She like one boy. We don't understand every day, every day. You don't understand each other every day. That's a problem sometimes with women. Yes. Remember that we have to love them. A little crazy, but we have to love them. Sab, you love your wife, right? Yeah, I love. That's what's important. They're always a little crazy women. As long as we love them, it's okay. Yeah, I understand you say, but I want her follow me. That's good. If she can follow you, that's lucky for you. Oh, yeah. Yeah. All right. It's all right. You feel good tomorrow, okay? Today, not easy day. Today, difficult day. But tomorrow, you feel good. Go say you love your wife. Go see her. Give her a big hug. Go to bed with her. Make love to her. She happy. Os, yog li ko ces peb siv tib lub pheem lawm. Xav tsis txog tias cov pheem no yog pheem lab dav loj. Nelly. You like milk? I love milk. Thank you, honey. Nelly, come. I talk to Sab. Sab is very sad. Nelly, you have to follow him. You understand? You know, Sab eat beer in the morning until sun go down. That's not good. And Sab shower each evening. I like Sab shower every day. So he don't smell good, huh? Yeah. That's crazy. You take shower one time a day. He take a shower one time a week. Yes. You make love with him, right? Yes. Good, that's good. All right. Sab. Sab. You okay? You still make love together? Good. You okay? Los. Yes. Ok, kuj ok. You all right? Yeah. Nelly love you. I speak with her. You still make love together. That's good. You have a good future together. Yes. Yeah. You okay? Yus, yus tseem siv nkauj nau ntag los? Yes, I'm going, honey. I am. Nyob peb hnub tso mas. All right. Yes. You, I remember you. I remember you smoke. Yeah. Yes. All right. Time to go now. Bye bye. Yuav mus los kuj mus tsuag tsuag los mas. Yes. Nyob ntau los tsam ntsis muaj tus puas ntshav ntsws li ho tawm thiab. That's right. It's bye bye. Time to go. You go? Yeah. Okay. Bye bye, Sab. Txhob hais li ntawd mas tsam nws tu siab na. Luag xa no luag xa zoo zoo los a, luag nim lam xa los. Nadi. You go? Nadi, I'm going. Okay. Yes. So happy to meet you. Binary. My wife. Binary. My wife, I take care you. Okay, bye bye. Bye bye. Binary. Bye bye. Bye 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 bye. Xav, koj cia nws niam tsis no. Ok. Pom tsis tau tsis Meskas nej na. Cia rau Meskas nej tsis no los. Xav, koj tus ko na, ua dab tsi los txhaum koj tag li os. Hais tsis txhaum mos, koj twb tsis mloog kuv hais ne. Kuv hais dab tsi koj twb tsis yuav ne, kuv txhaum xwb. Thuam koj dhau tsis xav nrog koj nyob li os. Kuv tau tuav koj tes koj taw koj nyob yog koj mus qhov twg koj mus koj. Yog li ntawd ces kuv yuav mus nrog kuv niam nyob peb hnub kom zoo siab kuv mam los. Yuav mus kuj mus ob peb hnub los, mus kom ntau zog, mus ob peb hnub mus tsheej pas hli los tau. Kuv hais tau zoo nyob tau zoo pw. Nco ntsoov koj cov lus, txhob tuaj caum. Tau caum caum tsi, luag hais tau zoo nyob tau zoo pw. Koj tsij mus kom ntev zog. Nyab mus tsi na? Niam, dub xav li, mus tim kuv niam lawv ib pliag mam los. Es koj tsis coj me nyuam mus? Tso xav zov mas niam. Nyab, mus txhob koj na. Ntau ces tiv nib xais li koj li ho. Mus ces tsis coj me nyuam mus thiab lawm, khiav tib tug niag zoo ntawd mus xwb no. Tus nyab no mas cov lus. No, koj txhob xav tias kuv tsuas tsuas kuv tsis paub koj tej hluas nkauj no no los? Ib hlis no koj xa 10 phav 10 phav li no rau lawv nram Koos Thej na. Koj xav tias kuv tsis paub no los kuv twb paub los ntev na. Tab sis kuv yuav tau seb koj yuav zais kuv txog hnub twg thiab koj puas muaj hnub txaus xwb na. Tam sim kuv muab koj nyiaj xa os, nws kuv khwv na, kuv txaus siab xa na. Es kuv tsis yog koj poj niam los? No tsis yog ob leeg khwv los? Los kuv txaus siab xa na. Koj hais li ko ces txhais tau tias koj tsis xav yuav kuv no puas yog? Ntau, kuv tsis tau hais, koj hais koj xwb. Ua li los mas, dab tsi los yog kuv hais xwb, qhov tsis zoo los yog kuv xwb. Koj mas zoo tshaj plaws li os. Yog tias koj nrauj kuv nyuaj hwv lawm ces cia kuv mam li yog tus nrauj koj. Muab kuv tus me nyuam los. Tuaj hais kom tas na. Koj tsis mus hais koj cov neej tsa ua ntaub ntawv si tias tos na, kuv tuaj txog ntua ces niam tes xwb, koj paub los kuv tsis muaj sij hawm los. Zoo nkauj tos kuv zawm na. Ab, cas txhom ne. Kuv muab tso kiag ntawm no lawm na. Niam, ntshe kuv tau rov qab mus tsev los. Os, es koj twb hais tias koj tsis zoo siab koj yuav tuaj nrog koj txiv nyob ob peb hnub tso no ne. Niam, yeej xav tias yuav nrog neb nyob ob peb hnub kom kaj siab, tab sis xav niag qub hluas nkauj nws nrauj txiv los lawm, ntshe kuv yuav tau mus tsev los, tsam ib pliag xav mus tham thiab ces ho nyuaj siab thiab niam. Au, yog li mas na li, koj tsis maj nroos na, tsam ib chim ces vauv rov qab mus rhaub vauv tej qub kev roj noj ces koj kuj muag ntshav los ho. Qub hluas nkauj los nrog los tsuas yog puag thaum ub xwb os. Sub niam nrauj kiag lawm vauv niam mus tham kiag na, yog li ntawd ces kuv tej niam nrauj tsev npog los nram tej ntug kev no ces kuv hais tsis mus lawm. Hab yus, ntsuag koj tsis niaj hmo mus koj lawm koj niam qhia qhia kuv na. Niam, yog li ntawd ces kuv mus los, tsam ib pliag me nyuam quaj quaj thiab ces tsis muaj neeg zov. Ua li mas. Koj tsis mus tsev tsam me nyuam quaj quaj. Koj ke yuav tau poj niam, khoom tsis tau poj niam ces ua qhev li koj los mog. Thaum niag Maum Ntaub thiab Lauj nkawd es kuv mus nram tab laj kuv hnov tias sib nrauj thiab no na. Me nyuam hmo tas npaum ntawd tseem sib nrauj thiab ntshe yuav noj qhuav. Tej nyuag hluas xab maim no na, ib los ob los los tav twg los mus nram Thaib xwb thiaj zoo li no tiag. Yog tej cai no yog cia peb tej laus no tuav ntag ces tej nyuag no yeej nrauj tsis tau li los mas. Tav twg los mus nram Thaib, tav twg mus nram Thaib, poj nrauj thiaj puv zos zoo li no ntag. Niam, tsis nrauj tus taw los? Hais tsis nrauj tus taw nrho li ntag no las. Los. Xav os, ua zoo na, nyab neb thiab os, niaj hnub sib cav nkaus nkaus xwb hos. Peb li tsis muaj hnub li os, peb cov no peb vas pheem peb lub neej zoo dhau. Vas pheem lub zoo ha. Tiag mus. Thaum no xwb. Xav.